se bebía, mamá? ¿A qué te metes? No, no, lamentablemente, si tú tienes que buscar dinero para yo mudarme, tú lo buscas que yo me mude. Y ya tú sabes yo con dónde más, porque si yo me mudo lejos, él no va a perder la escuela y el liceo le queda más cerca de ella. Sí, pero oye lo que hace. Si tú me buscas el dinero, teatro, me mocharon los alambres. Ah, mocharon los alambres. Por si se derrica esto, no se lleve la mata. Ok. Los alambres de tenderlo lo mocharon porque la mata se está derrumbando. Entonces, si la mata se derrumba con la fuerza, se me va a llevar la de almendra y la otra. Mira, parece que fue Giancarlo.